ukulahlekelwa kwezigutshwa ngaphezu kokuba utata ingumuntu ongaphilanga yinye yezinto ezobangela uba abe worse. Ashiyeke bambo ngezantsi amafama kwilali yasezilandana nasemahlungulu kuqumbe eMpuma Koloni emva kwelahle kwemandla ebangelwe yimililo yamadlelo egqugqise kule ngingqi. Ufumene ithuba lokuba aphinde abe yinxalenye yekomiti yenkonzo zobulungisa uGqirha John Hlophe njengelungu elimele ipalamente. Ubhengeze iqela lombono zihlanjiwe babadlali uRasi Erasmus abaza kuqubisana neIreland kumdlalo ovavanyo wesibini ngomgqibelo eThekwini KwaZulu-Natal. Inkosi Mazole ndingaphosisanga Maseko Mankawulendi warhuqa. Abafuyi bemfuyo kwilali yasezilandana nasemahlungulu kuqumbe eMpuma Koloni bakhala ngelahleko yemfuyo yabo emva kwemililo yamadlelo kulo mmandla. Zigusha ezifikelela ku200 ezibulewe ngumlilo wamadlelo obukhatshwa kumoya obhudlayo nolimaze igusha ezifikelela ku20. Umonakalo omkhulu oshiywe ngumlilo obugqogqisa ngecawa. Malunga na20 omhlaba wamadlelo utshabalele. Amafama ashiyeke exhwalekile. Amafama achaphazelekileyo acela uncedo kurhulumente. Mna nditshelwe into zigusha ezipha ku14 nto kakhulu nomnye umuntu otshelwe yi90 nto yegusha. So ke ngoku ndithela ukuthi urhulumente sinesicelo kakhulu into yoba ngaba asinawukuba nenkxaso na imbuyekezo esingayenzelwa kuloo nto. Ukulahlekelwa kwezigutshwa ngaphezu kokuba utata ingumuntu ongaphilanga yinye yezinto ezobangela uba abe worse kuba yinto ayithengisayo le izibe nathi sikwazi ukuba siphile sibe nento yokudla ekhaya. Ukuya esikolweni ndisiwe ngenxa yento yokubana kuthengiswa izigutshwa. Okokuqala utata kaphangile wabuya emgodini ngoko bebuyela uzojonga ezigusha. Isebe lezolimo kwiphondo liye kuhlola ubuzaza bomonakalo kwezilali. Umama uKhontsiwe uthe wathumela amagosa wakhe namhlanje ukuba ayojonga izinga lomonakalo kwezilali kwakunye nakwimfuyo. Uzawuthi ke akufumana le ngxelo ajonge indlela nalapho isebe lingangenelela ngakhona. Umama uKhontsiwe uyayiqonda indlela oku kuzoba nomthelela ngayo ingakumbi kwabo bangabafama nabalimi abasakhasayo. Kuyacelwa bangaqali imililo ngaphandle kokuba bencediswa ngabantu baseburhulumenteni. Bayacela nabantu bangami eqaleni kwendlela baze balahle idombi zabo zecupha. Komnye umlilo obugqogqisa kwilali yaseMarhombe eNqanqarhu kuthe imizi ekwi10 ngenxa yemililo yamadlelo. Isivuno naso asisindanga. Ufike inhlekelo yomlilo ovela le ngaseKatkop. Lo mlilo ufike sibone ngathi ukude kanti uziye wabe kunomoya omkhulu wazofika lo mlilo. Ufike ke wagqugqisa ke kulelali yaseMarhombe uchisile imizi emithandathu. Eminye impahla jele ngaphakathi kwatsha mbona kwatsha kuku kwatsha nebhokhwe. Kubikwe ukuba uSibonda kunye nowakwakhe baye bafumana amanxeba ngiphi okutsha kulomlilo waseNqanqarhu. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude ezilandana kuqumbu. Imilambo emibini eKapa sele iphuphuma ngelixa inkonzo yemozulu yelilonyisele kwinqanaba lesibhozo uthekelelo lweqondo lemvula eKapa nakoomasipala iStellenbosch neDrakenstein. Intshona Koloni ithwaxwa imisinga yengqele eqhaqhazelisa amazinyo kule veki kanti likhithikile kwimimandla ephakamileyo. Izandyondyo zemvula eziyidliva kwisixeko seKapa nakwiphondo zibone kuphuphuma imilambo efana neBerg kanti namadama akulindleke achichime ebudeni beveki. Look, over the weekend after the rainfall on Sunday, the river rose to about 200 cubic meters per second, which is normal for this time of the year. Last year with the big floods we went up to about 800. We had real damage. So the rest of the week we're experiencing the Berg River Dam and the Wemmershoek Dam to start overflowing, which we'll see then, then the river will also rise a bit more, but we don't expect it to be the extent of last year.
but it will definitely rise and flood again. Nangona bengekafuduswa abantu kwindawo zabo sele bekho abahlabe ikhwelo lokususwa kwimimandla yabo yokugoba ityholo efana ne-dromedaries. Njengoba silapha sinandawo uzolala siyadada uqala Friday till now asinandawo ohlala sinandawo olala silala emanzini oko iqale from Friday imvula yana siyadada. Amagosa isixeko seKapa athi abila esoma ukukhawulelana nemeko yokugcwala kwemilambo avula nemibhobho evalekayo. Unblock drains, let the gullies free flow and that kind of thing so that the water can dissipate. Lilele ikhephu ngakumbi kwimimandla ephakamileyo ingqele isike ethanjeni abaqhubi babongozwa baqaphele udaka namatye awela endleleni nomoya obhudla ngamandla onobungozi. Kusenjalo ikhephu elimandla likhithikile kwingingqi liqele namakwaleni naseSutherland eMntla Koloni liyiqume yamhlophe igaro logama lithwalisa abahlali ngobunzima. Yedolophu ezisoloko ziqhokrwa zingqele eziqhaqhazelisa amazinyo iSutherland ibe kumaqondo kaManasi 9 ngokuhlwa kwaizolo nangona ngexesha lasebusika ikhephu liqhelekile kodwa ingubo emandla yekhephu eyombese le ndawo yothuse uMbono Mxesibe. I think the first impact is the excitement that it creates amongst tourists visiting our area, which we are indeed grateful for because that creates economic opportunities. Our most vulnerable are suffering to endure the cold weather, and we would like to appeal to everybody to stay indoors, to remain indoors. If you are on the roads, please ensure that you are safe on the roads. Kananjalo elikhephu likhithike naseCalvania, eLorisfontein naseLillifontein kwezinye zendawo ezinye ingingqi ezimoshakelelwe zizixhobo zophuhliso. Imvula ezimandla nazo zikhokelele kwizikhukhula kwezinye indawo zephondo eziquka iKamiesberg neMiddelsbos. We can't live in the shack because of the weather, and we are now staying in the community hall. People had to leave their homes. Some of the shacks were destroyed by the storm. We also struggled to reach the area. We are sitting with a crisis as a lot of people don't have food. Ukanti ke ezingqele zilindeleke ukuba zithwaxe ingingqi eziliqela de kube yiveki ezayo kuhlatywe ikhwelo kubahlali ukuba bahlale ezindlini yaye bazigcine befudumele. Sinamkela kwakhona kwayizibhotise kwabasanda kungena usabukela indaba kwijelo yeSABC 1 siza ngqo kwikomkhulu leSABC kwanyama ipheli kuphela izinyo lendoda eGauteng uyakwazi ukuzibukela kwakhona izindaba kwijelo leYouTube ngokuthi SABC indaba zesiXhosa make siphinde sithi kwaqhu kwinqaku lethu eliphambili ngalenhlwa. Zibhlungu inhliziyo zabafuyi bemfuyo kwilali yasezilandana nasemahlungulu kuqumbe eMpuma Koloni emva kokulahlekelwa imfuyo yabo kulandela imililo yamadlelo ehlasele kulommandla. Zigushe ezibalwa ku200 ezibulewe ngumlilo wamadlelo obukhatshwa kumoya obhudlayo. Lo mlilo kwalimaze igushe ezifikelela ku20. Ijaji yaguzulwa uGqr John Hlophe uza kuba lilungu lekomiti yenkonzo zobulungisa elimele iParliament. Ibo sithatyathwe indlu izomthetho namhlanje abaza kuba ngosihlalo kumnumzana Cedric Frolik we-ANC uZandile Majozi wa-AFP kunye noWena Hon we-DA ukanti uGqr Hlophe uphakanyiswe liqela lakhe umkhondo wesizwe. Awona magama asetyenziswe kule ngxoxo mpikiswano ngawukulungela nokufaneleka. uGqr Hlophe wafunyaniswa eziphethe gwenxa iJSC yaze iParliament yavota ngesininzi ukuba aguzulwe njengejaji. Umbuzo ibengokuba angalilungu lekomishoni yenkonzo zobulungisa kusinina njengoko ephakanyiswe liqela lakhe. The attempt to erode the will of the people by dictating to the MKP which of its preferred candidates are to be designated to the JSC is constitutionally repulsive. Amanye amaqela kuqhanyiswa kukaGqr Hlophe. Let's respect the fact that a certain number of people in South Africa have voted for Umkhonto Wesizwe Party and have designated Dr. Hlophe to become a member of parliament. There is nothing that precludes Dr. John Hlophe from representing parliament. The streets have spoken.
they want the Honorable Sheikh Slopi to serve on that commission. EDA ibeliqela lokuqala ukuchasa ukuphakanyiswa kwakhe. Applicants to be interviewed by the Judicial Services Commission going forward will object and apply for the recusal of Dr. Slope. Dr. Slope is also the first judge to have been removed from office. I hold the view that as Build One South Africa, we stood up and we said we want a particular level of leadership and we need to be able to endorse that view. We want to suggest that the House should not take a position unless it has clarified its own rules where there's a lacuna or there's a gap on our rules, as well as the Constitution, so that when we take a position, it does not just become a political position. Amanye amalungu eParlamente aza kuba ngamalungu eJSC, ngamalungu eParlamente ANC, uMolapi Lekganyane noFatima Hassan, ilungu leParlamente leDA nguAdvocate Glenys Breitenbach, inkokheli yeEFF uJulius Malema nelungu leParlamente leAction SA uEthel Trollip. Amashishini aseMpuma Koloni athi urhulumente wephondo kufuneka axoze mphini wumbi kujongana ngqo nokudodobala koqoqosho lweliphondo. Ibhunga lamaqumrhu asekuhlaleni kweliphondo lithi ukudodobala kubangela kokulibaziseka kwizicwangciso zokwakha kwakunye nomtyangambo weminyaka ehanjwayo ngaphambi kokuphunyezwa kwezivumelwano zokwakha. I-GDP yephondo lempuma koloni yehle nge-1.9 billion yeerandi kwikota yokuqala yalo nyaka. Ngaphandle kwesebe lokwakha, lamasebe elokuvelisa, elezembiwa, elothutho kwale nemisebenzi karhulumente abonakalise ukungaqhubi kakuhle. Amaqumrhu amashishini ephondo lempuma koloni athi oku kuzawuba nefuthe libi kurhwebo lamashishini amancinane i-SMMEs. It's actually no surprise that we are in the position that we are in. Given that we're very much an economy that's anchored around manufacturing. And for manufacturing to succeed, we need an enabling environment in place. One of our sectors, particularly the tourism sector, has been really affected by corruption, where tourism establishments have had to pay government officials to actually stay with them. And this is not right, that an entrepreneur has to pay back or to give kickbacks for business to come to them. Iziko elingukhali Public Service Accountability Monitor limemelela ukuba urhulumente azame uqoqosho lweliphondo. The PSM would also encourage the provincial government and municipalities to take action to enhance tourism in the province, which can readily contribute towards GDP growth. Improving the maintenance of district and mono roads will help communities in diverse ways. Ibhunga elijongene norhwebo lephondo lempuma koloni Eastern Cape Socio-Economic Consultative Council lithi liza kunika urhulumente wephondo imiyalelo ezacebisa indlela lorhulumente onokuqobisana ngayo nale ngxuba kaxaka. Kodwa eyona sisombululo kulwezinto ukuqala into yokuba iphondo malizame kwiprojects elizenzayo into yokuba i-value chains okanye ezi zinto ziqhogene nokwenziwa kwale misebenzi mazibe ziproducwa nalapha ephondweni. Lebhunga ikwathi ukwehla kwe-GDP yephondo kuzawuba nefuthe elilumezayo ingakumbi ekudalweni kwamathuba engqesho. Ndingusidima Mveku kwindaba ze-SABC, ndisemonti. Iqumrhu elinkinkisha umbane ukunciphisa umbane kwaye liyakhanyela enjongo yokuwonga. Sekuphele iintsuku ezili-104 ezilandelelana ungasacitywa umbane kuba livelise umbane waneleyo. I-Eskom ithi uxinzelelo liyakhula ngenxa yobusika kwaye ayinandlela yimbi ngaphandle kokusungula ukucinywa kombane ngenjongo yokuwonga ngelokukhusela iziseko zayo kuqhushumbo olubeka imiphefumlo enciphi. Isebe lezemfundo eGauteng libhengeze ukuba inkqubo yokubhalisa abafundi kwiqonga la-online kwinyaka ozayo iza kuqala ngoLwesine ze ivalwe ngomhla we-12 ku-Agasti. Le nkqubo ichaphazela abafundi abaza kubhalisa 8 kwinyaka ozayo. Umphathi wezemfundo eGauteng uMatume Chilwane uthi nangona bekukho amagingxigingxi ngaphambili ekusebenziseni le nkqubo, inani labazali abenza umgca xa kubhaliswa abantwana liyacutheka. Zali kuquka abantu abagcine abantwana abazokuqala izifundo zika grade 1 kuquka ugrade 8 kunyaka ozayo bayabongozwa ukuba banikezele ngazo zonke iinkcukacha zomntwana ngethuba bebhaliswa. 7 days. Set up your profile
to upload the documents. So within these 7 days, what it does, if it has given you a spot on the system, let's say you're number 3, and you don't upload in 7 days, it automatically moves you downwards and gives the one who's uploaded. So the 7 days you need to keep in line within those timelines. Ukukhawulelana nabazali abangenabo ubuxhakaxhaka bale mihla elisebe lizokumisela indawo ezingama-80 kwiphondo lonke ngenzame zokukhawulelana Confirm that this particular system for 2024, in preparing for 2025, can take multiple entries without fail, and our parents will have access to it all the time. Elivalelise ngokuthi likwinkqubo yokwakha izikolo ezili-15 ngonyaka ngenzame zokukhawulelana nokuxinana kwabafundi kumagumbi okufundela. Igatyana lomfana ominyaka engama-24 otyholwa ngokudlwengula umakhulu oneminyaka engama-77 livele kwinkundla ejikelezayo yaseDintshinga ngaseGraskop eMpumalanga. Uvusi Mkwena ubekwe ityala lokudlwengula lo makhulu kwilali yaseDikweleng ngaseDirtshi kwiveki ephelileyo. Unyana ojijisana nesithwakumbe sokuba umakhulu wakhe oneminyaka engama-77 kutyholwa ukuba uxhatshazwe ngokumasikizi ngokwesondo ze wavalelwa mba iintsuku ezimbini endlini yakhe. Umfana otyholwa ngesi sigigaba sobugulukudu uvele enkundleni yaye ujamelene namatyala asibhozo aquka ukudlwengula, ukuxhaphaza nokuqhekeza. Usapho lulangazelela ubulungisa. She's got a lot of bruises on her body, on her face, even some of her ears. He did manage to cut them off, and I don't know what was happening actually. So it's a huge traumatized actually. Umtyholwa ubekhutshwe ngebheyile kwelinye ityala elikwalelo kudlwengula nokuxhaphaza umakhulu oneminyaka engama-83 kweyokwindla ukutsho ngoMatshi, nothe kwinyanga ephelileyo esibhedlele wasuka wasutywa nguqubulegqitha ongaqhelekiyo ukufa. He left her with bruises all over her body. She was stabbed on her stomach and thighs. We are heartbroken as the family. She died from. Amaxhala axhomile kuluntu kwangaxesha linye lusisifo ngumsindo kambe ke lumemelela ubulungisa kananjalo uphando labakwantsasana lusaqhuba ngale nyewe. Criminal investigation indicate that the suspect have previously raped an 83-year-old woman. Ukanti ke elityala lihlehliselwe uLesine ukuze umtyholwa afumane igqwetha likarhulumente. Liza kuxoxwa kwinkundla ephakamileyo yasePitoli ngomhla we-16 ku-Okthobha ityala lorhwaphilizo lobesakuba ngusomlomo wepalamente unkosikazi Nosiviwe Maphisa Nqakula. Unkosikazi Maphisa Nqakula uvele kancinane kwinkundla kamantyi yasePitoli ejongene nezityholo ezili-12 zorhwaphilizo nesinye sokugudisa ngemali ngethuba engumphathiswa wezokhuselo. Kungenzeka unkosikazi Maphisa Nqakula ame yedwa etshatshalazeni kuba ngaphambili abezotshutshiso bathi gqidithi bajika kokwakulindeleke ukuba kubekho umtyholo wesibini kulo mba. Mrs. Maphisa Nqakula, you have been served with an indictment from the prosecution to appear at the North Gauteng High Court, otherwise known as Pretoria High Court. In terms of Section 75(1)(c) of the Criminal Procedure Act, the matter is therefore referred to the North Gauteng High Court, otherwise known as Pretoria High Court, for summary trial. That will be on the 16th of October 2024. You are currently on bail. Your bail is extended on the condition half past 9 on the 16th of October 2024. You appear at the Pretoria or North Gauteng High Court until the matter is dealt with. Because it is such a huge building, you are to report at court number AG, which is on the ground floor. That may be changed, and if in the event that there is such change, it will be communicated to your lawyer, who will transmit same to you.
If not, it will be transmitted to the physical address that have been provided as well as the email that have been provided. Any such changes, you understand that. The bail conditions that were set on the 4th of April when you appeared in court are still in operation. Are there any issues you are not clear about? You are clear with everything. Very well, you are then excused. unkosikazi Maphisa Nqakula utyholwa ngokufunjathiswa malunga nezigidi ezine zerandi ngethi uba ngumphathiswa wezokhuselo mali leyo bezotshutshiswa bathi wayisebenzisa ukulungisa umzi wakhe oserhawutini. Umqeqeshi wamabhokobhoko uRasi Erasmus ubhengeze iqela elinamava elinabadlali abangama-23 eliza kudlala kumdlalo ovavanyo wesibini ne-Ireland eThekwini ngoMgqibelo. uDamendi Allende noJesse Kriel iza kuba sesibini esakhe sadlala kakhulu kwimbali yoMzantsi Afrika. Badityaniswa isihlandlo sama-30 kumdlalo ovavanyo. Amabhokobhoko ayilungiselela umdlalo wabo wetest yesibili ne-Ireland. Emidlalweni engu-29 yalamaqembu, amabhokobhoko asanqobe kwengu-19 ahlulwa kwengu-9 adlala ngokulingana kowodwa. Nakuba ibonakala njengemfivilithi, amabhokobhoko athi akulambela ukunqoba omabili ama-test. U-Erasmus uqoke iqembu elinesipiliyoni kakhulu ethi ukunqoba kwabo kuzosho olukhulu kulo mdlalo. Without a doubt, we know every single time when you go up against them, it's going to be a very tight match, and if we do manage to make it 2-0, it wouldn't be just satisfaction to me. It would be nice for South Africa and for the team and for our morale. Amabhokobhoko athi afuna ukulungisa amaphutha nokuthi enze kahle ngesikhathi se-scrum. We just want a fair competition, you know. We want a fair contest with the scrum. But yeah, something that we definitely have to learn. Something that we definitely have to train this week. And to know and obviously learn our lessons from the previous game. U-Erasmus uthi uhlela ukuthi anikeze ithuba nabadlali abancane emidlalweni we-test ne-Portugal eBloemfontein mhla ka-20 kwephezulu. Ey'ndabeni ze-SABC nginguVusi Khumalo eThekwini. Umbengo omthiya ucima umlilo akubandi iyatswikila yalandela imozulu ezangomso singolwimi lwesiZulu makuthethi bomnyama kuvele kukhanya kube cosi behele.